حور العين تناديني فدعيني أماه دعيني، لتبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني. ХӀара сан къамел вай вежаршка ду. ВаллахӀи, уьш дукха безаш бен цаьрга деш ма дац ас. ВаллахӀи, сан дог ма лозу. Тахана вай вежарий гайча Твиттер чохь, иштта цхьацца программашкахь, бусулбачу нахана такфираш дергахь уьш сихо еш гайча. ВаллахӀи, суна хаьа хӀокху Делан дин тӀехь уьш дог лозуш хилар. ХӀай сан ваша, мила ву техьа хӀокху Делан дин тӀехь къахьоьгуш болу, бусулбачу нахана тӀехь такфираш де бохуш хьо хьийзош верг? ВаллахӀи, со шек вац хӀокху дин гӀо далуш хьо хиларгахь. Хьан ихлас цӀена хиларгахь шек вац со, хьан ният цӀена хиларгахь шек вац со. ВаллахӀи, хӀокху Делан дин тӀехь къахьоьгучарна дуьхьал ма вац со, со Дала ларвойла иштта хиларх. ВаллахӀи, хӀокху Делан дин тӀехь къахьегар сийлалла ю шуна, хӀокху бусулба дин сийлалла ю шуна. ВаллахӀи, хӀокху Делан дин тӀехь къахьоьгуш цхьа а стаг гайна ма вац суна, ас сатосуш бен а, цуьнан куьйгах а, коьртах а барт яккха. ХӀай сан доьзалхо, хьо ларлолахь. ХӀокху дин тӀехь такфираш дергахь, бусулбачу нахана такфираш дергахь, уьш кафирш бу бохуш, церан цӀий, церан даьхни хьанал даргахь. Муьлха бусулба стаг реза хир ву, Делан дин тӀехь шаьш къахьоьгуш бу бохучун нах бусулбачу нахана арш хьоьхуш хилча, уьш ла илаха иллаллахӀ олуш болуш, уьш кафирш бу бохуш, уьш бойуш хилча, мила реза хир ву? Делан дин тӀехь къахьоьгуш бу бохуш болу нах бусулба нах бойуш хилча, церан цӀийш, даьхни цара хьанал деш хилча, ламазаш деш маьждигехь болу нах цара бойуш хилча, уьш муртадаш бу бохуш, мила реза хир ву царна? Муьлха бусулба стаг реза хир ву царна? СагӀа луш, ламаз деш, марха кхобуш волу стаг вуьйцу цара, иза муртад ву олий, иза я эскархь болх беш ву олий, я цхьа хьаким ву олий, цунна тӀехь такфир дой и вуьйцу цара. Хийла хӀокхара вуьйш верг, хӀокхарал а гӀоле хила ма мега. Стагана тӀехь такфир деш волу стеган хьал мел кхераме ду-кх. Абу ХӀурайрас дуьйцу, АллахӀ реза хила цунна, пайхамара элира аьлла: Бану Исраилан чохь ши стаг вара. Цара шиннах цхьаъ Далла Ӏибадат деш дика стаг вара, важа Ӏеса стаг вара. ХӀокху Ӏибадат дечо шен Ӏеса вешина тӀехволчу хенахь элира: «Делах кхера, гӀо чу гӀо вала», – аьлла. Оцу Ӏеса стага элира: «Со Ӏад витахь, со витахь Ӏад», – аьлла. Цул тӀаьхьа хӀокху Ӏибадат дечо элира: «ВаллахӀи, АллахӀа гечдийр ма дац хьуна. Ялсамани чу гӀур ма вац хьо», – элира хӀокху Ӏибадат дечо шен Ӏеса веше. «АллахӀа ялсамани чу вохуьйтур ма вац хьо». Цунна тӀехь доцца аьлча такфир дира-кх цо. И ялсамани чу воьдуш ца хилча, жоьжахати воьдуш хилча, керста хила ца веза иза? Цул тӀаьхьа и шиъ дӀакхелхира, цаьршиннан синош стигала АллахӀа хьалаийцира. АллахӀ Дала элира оцу Ӏибадат деш волчу стаге: «Хьо хууш вара, и Ӏеса стаг ас жоьжахати вохуьйтур вац. Сан карахь долчунна хьо ницкъ кхочуш вара. Сан карахь долчунна хьо хьукам деш вара. Хьуна муха хаьара ас и ялсамани вохуьйтур ву я жоьжахати вохуьйтур ву? Сан карахь долчунна хьо ницкъ кхочуш вара», – аьлла. АллахӀа элира оцу къа деш волчуьнга: «Хьо ялсамани чу гӀо сан къинхетамца». Оцу Ӏибадат дечуьнга элира: «Хьо жоьжахати чу гӀо». Абу ХӀурайрас дуьйцу, оцу къонахчо дешнаш аьлла, шен дуьне а, эхарт ший а дакъаза доккхуш долу. Имам Ахьмада дийцина сахьихь хьадис ду хӀара. ХӀай сан ваша, хьо ларлолахь ахь олучух, ахь яздечух. ВаллахӀи, тахана цхьаболу вежарша соьга яздо: «ХӀай муртад, хӀай мунафикъ, хӀай кафир, Делах кхера», – бохуш яздо соьга. Хьуна мичара хаьа со муртад ву, мунафикъ ву? Хьо сан кийра бадина сан даг чу хьаьжжа? Ас АллахӀ дуй бууш боху хьоьга, хӀай сан ваша, къематдийнахь АллахӀа барт хоттур бу хьоьга. Далла Ӏибадат деш волу стаг шен веше хьо ялсамани чу гӀур вац аьлла хилча, и жоьжахати чу вахана хилча, ткъа такфирш дечеран хьал муха хир ду аьлла хета шуна?